proses kompetisi ya, keterampilan tahunan. Desain bodoh-bodoh. Nah, di sini ada garis ya teman-teman sekalian, garis ban. Dia tidak boleh melewati garis ban itu ya. Nah, di sini kita punya tim penilai. Ini dia para tim-tim penilai kita. Jangan lapi-lapi terus kamu. Saya bikin dulu. Ya, mungkin setelah ini kita akan video pengetesan ya, kompetisi loader lagi. Ya, proses kompetisi keterampilan loader ya. Ya teman-teman, di dalam bucket loader itu ada sebuah drum ya, yang telah diisi mistar dan akan diukur sampai titik akhir seberapa banyak air yang terbuang ya dengan operator yang ini. Nah, di situ ada air. Itu ada airnya. Kelas. Mantap, boleh. Begitu Sakar. Mana Didi? Pulang mau ke Didi. Apakah dia terkena teman-teman sekalian? Air. Terkena teman-teman sekalian.